Oigan, una cosa que a mis gatos les gusta son estos snacks. No solamente porque son sabrosos para ellos, sino porque también que les ayuda con su digestión, sino que también los ayuda a eliminar esas bolas de pelo que están ahí en su estómago. Y como yo amo mucho a mis gatos y no quiero que estén vomitando por todos lados, pues yo le doy estos snacks. Y se los vamos a dejar aquí abajito encima de mi nombre. Le encantan.